Usulan Komisi Pemilihan Umum malarapan Rancangan Peraturan KPU, PKPU, yéning pecak napi korupsi nénten dados nyaleg, katureksain pinaka pamargi dahat becik. Usulan KPU malarapan PKPU ring pemilu warsa 2019 mapaiketan ring kawéntenan pecak napi korupsi sané nénten kadadosang nyaleg wantah pinaka parindikan anyar sajeroning nes kawéntenan korupsi. Ketua Gerakan Anti Korupsi Indonesia Garansi Bali Nengah Pringgo nureksain, usulan KPU majanten madaging dasar santukan akéh kasus korupsi nibénin para anggota DPR, inggihan ring daerah wiadin pusat. Parindikan punika majanten taler ngaonang kawéntenan lembaga terhormat sangkaning wénten sané korupsi. Parindikan sané pateh taler kabaosang wakil rakyat Ketut Suprapta. Para anggota dewan sampun sepatutnyané dados tetuladan krama. Itu bagus itu, memberikan pencerdasan bagi kita semua. Jangan sampai ya terkesan bahwa narapidana menjadi bupati, narapidana jadi ini kan jelek nanti citranya. Maka dari itu KPU harus tegas, harus jelas aturannya, harus taat. Di samping itu Panwas juga harus jelas. Jangan hanya retorika aja, harus benar-benar berani menegakkan aturan. Kalau saya melihatnya, lihat dulu kasusnya apa, kan gitu sekarang. Kalau kasus korupsi, saya suka itu. Dilarang kalau kasus korupsi. Yéning korupsi kantun wénten, sampun majanten jagi dados pialang majeng pamargin pawangunan wangsa panegara, mawinan korupsi puniki patut digelis kaluputang. Trimaja Bali.